Yo, ¿qué es lo que? Hoy vengo a enseñarle un video tutorial cómo ponerse Soundpack en 2025. Tips. Primero, buscan el Soundpack que ustedes tienen pensado. Yo, por ejemplo, tengo este Soundpack que está en la comunidad de ADM. Que por cierto, tenemos postulación abierta, una comunidad nueva. Estamos buscando gente. Vamos a usar este Soundpack. Le está duro. Le van a dar aquí. Continuar descarga. Como ya yo lo tengo, voy a cerrar esto. Cuando ya lo tengan descargado, proceden a abrirlo. Y buscan esto. Como puede ver, le va a salir Resident y Weapon Play. Después de eso, ustedes vienen aquí. Abren aquí, le dan este equipo. Windows, archivo de programa. Buscan si lo tienen por Epic y le van a dar aquí. GTA. Buscan el por 64. Audio, SFX. Vienen aquí y buscan el Resident Player y el Weapon Player. Borran el que tienen actual. Tienen aquí. Buscan el Resident que ustedes tienen de Soundpack. Proceden a pasar. Después de eso ya eso sería todo. Cierran todo. Y proceden a entrar a Fiverr. Puede que ustedes entren a un servidor de PvP, ejemplo, Rola. Proceden a probar su Soundpack, como a usted le gusta. Ejemplo, yo voy a probar la pistol. Ejemplo, sonaría así. Escuchen cómo suena. ¿Verdad? La AP, ¿verdad? No tiene sonido. Las otras armas tienen su sonido normal. Pero lo que viene siendo la calibre 50 suena así. La vintage suena así. Esta, la SNS suena así. La de combate, que es mi favorita, como suena. Ya la demás, la micro UCI suena normal. Ya todas las armas suenan normal. No tiene soundpack alterado. Procede a tirar lobby. Vamos a ir a un FF. La MK2 suena así. Suena en verdad suave. La Combat suena así. Ya para así porque yo tengo un rapid fire que se me olvidó quitar. Pero nada, eso sería todo en verdad. Yo cedo a dejar el tutorial hasta aquí. Nada, muchachones, el Discord de ADM en la descripción. Hasta luego.